Республикӑра «Тӑван ятсем» проект малалла пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн авторсем Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем пирки аудиозаписьсем хатӗрленӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа вӗсем обществӑлла транспортра янӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа пассажирсем сумлӑ ентешсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Проекта пилӗк троллейбуспа пилӗк автобус маршрутне явӑҫтарнӑ. Николай Эрнестович Бауман, российский революционер, деятель большевистского крыла РСДРП. До поднятия уровня ГЭС в 1981 году имя Баумана носила улица в центре города, которая осталась на дне залива. Ҫапла пассажирсем историри паллӑ ҫынсен биографине пӗлме пултараҫҫӗ. Кун пек вӑрӑм ҫул та кӗскелет кичем те мар. Ҫынсем хӑйсене экскурсири пек туяҫҫӗ. Вунӑ маршрутпа пурӗ ал пӗр ҫын пирки каласа параҫҫӗ. Эп проектра пӗччен мар, ман тата редактор пур. Вот вара вӑл библиотекӑсенче, архивсенче ларса, информаци тупса, ҫырса. Вара эпир иккӗн ларса пӑртак кӗскелетсе ҫак информацине. Мӗншӗн тесен Шупашкар троллейбус управленийӗ вӗсем руководство каларӗ пире, ну, вунӑ ҫеккунт сире паратпӑр. Сӑмахран, Николай Бауман революционер ячӗпе хисепленекен урам халӗ Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ. Унччен вара ун пек урам хальхи кӳлемӗш вырӑнӗнче пулнӑ иккен. Кун пирки транспортри пӗлтерӳсене тимлӗ итлекенсем халӗ аван пӗлеҫҫӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн сӑввисене 25 чӗлхепе куҫарни те нумайӑшӗшӗн кӑсӑклӑ. Усӑллӑ информацие пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, саккӑрмӗш, вуннӑмӗш троллейбуссенче тата вунпиллӗкмӗш, ҫирӗм улттӑмӗш, вӑтӑр пиллӗкмӗш, алликкӗмӗш, алтӑваттӑмӗш автобуссенче илтме пулать. Ҫынсем кун пеккине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Нумайӑшӗ ҫӗнӗлӗхе ырласа йышӑнать. Николаев ҫинчен каларӗҫ, питӗ лайӑх. Чапаев ҫинчен каларӗҫ, еплерелле кайнӑ чухне тоже первый троллейбус ҫинче. Питӗ лайӑх. Чӑрмантармасть. Чӑрмантармасть. Мана пач та чӑрмантармасть. Но ҫынсен темле. Усӑллӑ информаци. Чапаллӑ ҫынсемшӗн калани питӗ-питӗ кирлӗ. Ҫамрӑксене пӗлмеҫҫӗ нумайӑшӗ. Кирлӗ. Чӑваш историне пӗлме. Кирлӗ ӗнтӗ пире ватсенче кирлӗ пулать. Ашшӗ-амӑшӗн шучӗпе ҫакӑ уйрӑмах ачасемшӗн усӑллӑ. Транспортра илтсен тен кӑсӑкланса кайӗҫ те интернетра туллинрех информаци шыраса тупӗҫ. Хамӑрӑн историе пӗлмеллех теҫҫӗ вӗсем. Проект пуш уйӑхӗччен пырать. Сӑмах май Анжелика Иванова автор пӗлтерӳсене хӑех вуланӑ. Ку вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Сӑмахран, пурте Шупашкарти Кривов урамне хӑнӑхнӑ. Тӗрӗссипе вара вӑл Тимофей Степанович Кривов пулнӑ. Паллах, хула ҫыннисем урам ятне хӑнӑхнинчен урӑхла каланине тӳрех асӑрханӑ. Хирӗҫлекен те нумай пулнӑ. Шӑпах ҫавӑн пек фактсене пӗлтернипе кӑсӑклӑ проект. Кӑҫал Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ иртнипе те вӑл питӗ вырӑнлӑ янӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.